yn adran pwysau'r cigydd, mae pethau yn dechrau symud yn gyflym iawn yma, Malcolm. O, ni, a mae gyda ti bedwar par ar gwych ardderchog mas mewn un o'r blandi. A ti bod, pam ti'n edrych ar y gos ôl yna, mae'n tynnu dŵr i dyddantyn. Mae'n meddwl am hwnna ar blat ar gynio cynio di syl, ti bod. Ond mae home yn un, mae'n wledd i'r galon, ti bod. Wel, mae'n anhygol i feddwl bod nhw'n gallu troi nhw allan cystel, ti bod. Sharpus iawn. Mae'r cig i gyn yn llawn yna. Mae'n mynd i fod yn jobyn anodd i'r beirniad i dewis rhwng o'r rhain yr enillydd y gwedigwyr. Malcolm yn sôn am gynod y sil fyna. Pa mor boblogaidd mae cigoen y dyddi hyn ar gyfer cynod y sil? O, mae'r cigoen yn boblogaidd iawn y gwedigwyr. A ni'n cael lot o, chwbod, y safon o cig yn bwysig, cig Cymraeg ni'n gwerthu yn y siopau, cigoen Cymraeg, a mae'n definitely yn gweithio, chwbod, o ran mae bobl yn prynu achos maen nhw'n gwybod bod yn lleol. Nawr te, pedwar yn y ras, dwi'n meddwl, mae'n edrych yn debygol erbyn hyn. David Lewis a un par, Robin Sleid a dau bar, a Michael Owens, Glantre, Ponsian ag un par. Ble mae charian chi, Rodri? Alla efo rhywle, fi'n... Rwla fi gorfod wedi ddweud yma. Na, wedi dweud, fi'n credu mai David, felly sy'n edrych... David Lewis, Pentwyn, Sir Gar. Malcolm, beth yw'r farn di? Wel, dda ni'n tybio bod i'n mynd i edrych y gyfo mae'n un. Mae'n mynd i'n agos rhwng David a Sled, a gweud y gwir. Maen nhw'n ddau bar gwych. Fydde motster fi fod o blan un o'n nhw, ti'n bod yn dweud. Dau bar ar ddyrchog. Mae Robin Sled wedi cael ei dynnu ymlaen. Ydy hwnna'n meddwl rhywbeth? Wel, mwy na thebyg bod e, bydden ni'n meddwl. Bydden ni'n meddwl falle, ti'n bod o Sled sy'n mynd i fynnu. Ond dau bar. Bod, maen nhw'n gweddi dy gili, maen nhw'r un faint, mae'r lleir gyda ti o'r ysgwydd reit nôl i bo'n y cwt, a mae'r gwartau ar ôl na gyda ti sydd yn bictiwr. Robin Sled o Henffordd, ie. Felly, fe neu David Lewis? Fi'n credu bod yr beirniad nawr yn dod. Mae'r ifanau yn ei lawe. Ie, yn ei lawe. Lle mae'n mynd i gamu? Rodri yn meddwl David. Ie, David dwi wed. A Malcolm yn meddwl Sled. Fe gen i weld. Andrew Atkinson o Harrogate yn rhoi i feirniadaeth nawr yn gyflym iawn ac yn camu at Robin Sled, Malcolm! Wel, doi allan o ddoi! Fi'n credu bod yn ddathlu hyn o mewn i'r metro gyntaf ar i ôl i fi gael doi yn iawn. Ffarmwr yn mynd i'r cigydd! Wel, ti'n bod na, wel, i fod yn deg ffarmwr i wefyd. Ie, rhaid ni ti'n leid, bach o bopedd yn dwi ti? O, ni yn trial, ond dwi ddim yn meistr ar dim byd yn rhywbeth. O, ie, ti'n wedi bod hynny. O, diolch o galon i chi'ch dau. Na i fi mlaen i weld Robin Sled, sydd yn wen o glist i glist fyna yn derbyn y tlysau a'r hebanau. Mae wedi bod yn arddangos ers blynyddoedd maith, oedd efo'n hyn yn beirniadu yn y ffair eia gynta nôl. Dros 25 mlynedd yn erbyn hyn, ac yn parhau i gystadlu a dod yma i'r ffair yn blynyddol. Robin Sled, massive congratulations! Yeah, thank you. Not only winning in the live section, but you also win with the carcass as well. Yes, a reserve champion again. Yes. Yeah, well, I was champion last year, reserve this year, so it's being consistent. So you've swapped then, because David Lewis won the carcass. That's right. And you've won this. Yeah, you swapped. Yeah. well done you. Yeah, well, good luck in the championships now. Very good, thank you. Diolch yn fawr i chi. Yeah. Diolch.